Tamassi tikilluaquttarutsi. Unnuk manna immiussinerup immikkoortuata aappaa aallarteruttorparput. Immiussinerup immikkoortuani siullermi suleqatissarsiorluni suleriaaseq qanoq pissarsiaqarfigisinnaanera eqqartoreerparput. Maannakkut sunarpiaruna tunngavigalugu siammarterineq ulluni tulliuttuni ingerlatileruttoripput. Siammartikkagut tassaapput Ultima tokenip erniortinneqarsinnaanera maannakkut periarfissaq kingulleq aallartimmat. Periarfissaq kingulleq ulluni pingasuinnarni maanna periarfissaqalerpugut Ultima tokenimik erniortitsissalluta. Nuannequtaalu Ultima tokenip erniortinneqarsinnaanera unikkaluarpalluunniit suleriaaseq una uninnavianngilaq. Suliffeqarfiullu piffissami tulliuttumi annertuumik pilersaarusiorsimasaa cashback programmerput aallarteruttorpoq. Taamaattumik immiussineq immikkoortuata aappaa taakkununnga eqqartorneqartut marlunnik attuumassuteqarpoq. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akisussaallu iserfigilaarumaarpagut. Suliffeqarfiup torrallalluinnarlugu pissuseqatigiit ataqatigiissut digital økosystemimik taaneqarsinnaasoq. Inerisarneqarnera, nutarsarneqarnera, suliffeqarfiullu nutaatut aallarteqqinnerat taaneqarsinnaasoq. Illillu eqqarsartarsimaguit siornatigut Bitcoin aallarteqqaarneraninngaanniit aallartissimannginnavit. Allalluunniit Google-ip, Apple-ip, suulluunniit suliffeqarfiup nutaap aallartissimasut nalingata appasinnerpaaffiani aallartissimannginnavit. Peqqissimissutigisarsimagukku maannakkut periarfissatsialassuuvoq. Ultima suut tamarmik ilinniarfigisimasut assigiinngitsut aqqusaareerlugit nutaatut aallarteqqinnera, ineriartoqqinnera nutaanngorsarlugu aallarteruttortoq, aallarteqqaarpiarfianinngaanniit peqataaffigineratut aallartissinnaanngoravit. Aallartippallaartinnata erseqqissaatigissavarput, una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq. Imaluunniit erseqqissaatigisassat ilagiinnarpaat. Una aningaasaqarnikkut nittarsaassinermut, aningaasaliissuteqarnermut allatigulluunniit allagartaqannginnama. Ukiunili kingullerni sisamanngulersuni misilittakkanik katersinermi, misilittaanermi suliffeqarfiit assigiinngitsut ingerlanneranni ilikkarsimasat eqqumaffissat assigiinngitsut aqqusaareersimallugit, iluatsitserpiaani ingerlanerit, iluatsitsingatsiarluni ingerlanerit aqqusaareerlugit piffissaq tulliuttoq tusarfigisassaq tassaaginnarpoq Ultimap maannakkut ineriartoqqinnermini killiffia suut tamarmik nuliminngaanniit ittutut aallarteqqeruttortoq peqataaffigisinnaagakkit. Sunaluunniit pigisaq Ultima digitali aningaasaq Ultima token. Nalinga maannakkut 10.500 missarpiaaniippoq dollari. Ultima token ataaseq. Suliffeqarfiup nammineerluni pilersaarutigivaa Ultima tokenip ataatsip nalinga piffissami tulliuttumi 100.000-imik killikkiartuaarumaassasoq. Ultima tokenilu taassuma tungaanut killikkiartornissaminut ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, ukiunilu tulliuttuni assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Taamaattumillu Ultima tokenit pigisat iluitsuusariaqannginnami aamma ilaannakuusinnaavoq. Piffissami tulliuttumi nalinga quleriaammik qaffassinnaanerani periarfissaq maannakkut peqataaffigisinnaavat aallartiaaruit. Ultima tokeninik pisiguit uninngaterusaarlugillu nalinga 100.000-imut killippat pigisat quleriaammik naleqalersimassapput. Tassungaannaq killinngilaq. Suliffeqarfiup uagutsinnut erniortitsisinnaanissamut periarfissaq. Periarfissarisititaa maannakkut ulluni tulliuttuni pingasuni atuuttoq aallaavigalugu erniortitsiguit Ultima tokeninik nammineerlutit erniortitseqattaartut ingerlaleruit piffissaq tulliuttoq aningaasaatitit 50-eriaammik qaffassinnaapput. Aappi, 50-eriaataa tikissinnaavaa. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanoq piareersimatigivunga blockchainip silarsuaa iserfigissallugu, blockchainimi silarsuaa maannakkut avaqqussinnaajunnaaraluttuinnarparput. Suliffeqarfik Ultima 2016-imi Schweizimi pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-marluk maannakkut pioreerluni aallarteqqeruttortut assigiinngitsorpassuarnik misilittagaqarluni aallartippoq. Ultima nutarsagaalluni maannakkut torrallalluinnarlugu suut tamaasa toqqammaviatigut inissiffissat assigiinngitsut inissereerlugit aningaasaqassutsikkut suut tamarmik toqqissimanaqqissaartumik inissisimasoq atuisullu ullormiit ullormut amerliartuinnaavittuut nunarsuaq tamakkerlugu maannakkorpiaq 3 millioninngulivissugut piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup pilersaarutigisaa inuit 100 millioninngorumaartugut illit maannakkut aallartiaaruit peqataaffigissallugu annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaavat. Suliffeqarfiup pioreernermini ukiut arfineq-marluk kingumut qiviaraanni blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqanillit naammassineqareernikuupput. Suliffeqarfillu ima annertusiartupiloortigaa piffissami kingullermi nunarsuatsinni sulisut Ultimap ataani sullissisuusut inuit tuusintinik ikinnerunngillat. Allaffinni siammarsimasut nunarsuatsinniittumi sisamanik agguataarsimasuupput. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilisimasaqarluartuuvoq. Blockchainip silarsuani annertoorujussuarmik ilisimasaqarpoq. Kryptollu silarsuata iluani inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasuuvoq. Dubaimilu inuit nuimanerpaat 100 akornanni inissisimasuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfiup pilersitsisua maannakkut aningaasarpassuaateqaraluarluni annertuumik angusaqarusunnermini uagutsinnut sakkussatsinnut tunioraajuarnera piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik pilersaarutaa tassaagami inuit amerlanerpaat aningaasaqarnikkut imminnut napatissinnaanera pitsanngorsarneqassasoq. Taamaattumillu taamatut anersaaqarneq uumalu suleriaatsip iluani ingerlatsisuusugut piffissami tulliuttumi anersaat taanna pigilerutsigu inunnullu ikiuerusukkutta annertoorujussuarmik angusaqarsinnaanissaq piffissami tulliuttumi angusinnaavarput. Taamaattumik inuppassuarnut apuussinnaanera naatsorsuutigissavarput ulluni tulliuttuni. Suliffeqarfiup torrallalluinnagaa økosystemi, digital økosystemi, pissuseqatigiit ataqatigiissut Ultima Token qitiusutut aningaasatut inissinneqarnikuuvoq. Taassuma avataaniit tungaaniipput Bitcoinillu, Ethereumillu, USDT-llu allallu digitalimik pigineqarsinnaasut. Suliffeqarfiullu aaqqissuunneqarnerani debitkorteqarsinnaanissamut periarfissaqarneq. Nunatsinni aamma atorsinnaasarput debitkorti pioreerpoq. Ukiup ingerlanerani nammineerluta exchangerput paarlaasseqatigiittarfipput aallartittussaavoq. Ukiup naalivinnerani copy trading takkuttussaavoq. Aningaasanik inuuniuteqartoq paarlaasseqatigiinnermi ilaarlugit aamma uagut copy trading ingerlassinnaalertussaassaavarput. Freezing Games takkuttussaavoq, Online Warriors ippassaani aallartippoq. Travel Club ulluni tulliuttuni aallartittussaavoq. Crowdfunding aallartikkumaarpoq, marketplace aallartereernikuuvoq ineriartuleruttorlunilu. Ultima Business ingerlareerpoq. Taamaattumik pissuseqatigiit ataqatigiissut taama pitsaatigisut nunarsuatsinni suliffeqarfinni iluatsinniarneqartaraluarlutik iluatsinngisaannartut Ultimap maannakkut torrallalluinnarlugu aallartinnikuuaa. Taamaattumik soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq. Annertoorujussuarmik soqutigineqarami ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, Ultima Tokenip nalinga 100.000 tungaanut aallarsertussaavoq. Eqqaamassavallu illit nammineerlutit Ultima Tokenimik pigisaqaruit piffissami tulliuttumi nalinga quleriaammik qaffappat akiliutigisimasatit quleriaammik taava sinnerlugu utertissinnaagakkit. Erniortitsiguillu 50-eriaataa sinnerlugu maannakkut periarfissaqarputit utertissinnaanissaanut. Utertitsisinnaanissaanut. Erniortitsineq kingusinnerulartukkut uterfigeqqilaassavarput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat qanoq piareersimatigivunga imaattoq taama torrallataatigisoq nunatsinnilu inuit 150 sinneqalereersut ingerlatsisuusut. Suleqatissarsiornermillu ingerlatsisut amerliartuleruttortugut nunatsinni siammarsaaqataarusukkuit suleqatigiinnissamut qilanaartupilussuuvugut. Minterisinnaanissamut, erniortitsisinnaanissamut, Ultima Tokenimillu nunarsuatsinni pilersuisooqataanissamut periarfissat maannakkut tusarfigisussanngorpat. Ultima Token tassaaginnarpoq aningaasaq digitalimik pigineqartoq blockchainimi inissinneqarnikoq. Taakkulu maannakkut ulluni tulliuttuni pingasuni aalajangiiffigisussaavat illit taakkuninnga sanaartoqataassanerlutit, erniortitseqataassanerlutit. Erniortitsissaguit pinngitsoornak pigisariaqarpat Ultima Minter. Minteri tassaaginnarpoq erniortitsivissamut ikisiffissaq. Taamaattumik akuersissummik pisiguit ikisillutillu ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni 24-ni erniortitsineq ingerlarusaartussaavoq. Erniortitsiguillu Ultima Tokeninik atorsinnaasarneq nammineq piffissamilu tulliuttumi økosystemip iluani atuisinnaanerit qaffakkaluttuinnartussaavoq. Assersuuteqariarta. Ultima Token iluitsoq maannakkut aallaavigalugu assersuusiussaavoq kisitsisitalerlugu. Minterutit 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut akeqarput. Maannakkullu uungatulluunnerpaaq saqqummiinermut 11.000 eurolik naatsorsuutigalugu imaanngilaq aallaavittut saqqummiinermi atussavarput. Ultima Token iluitsoq tassunga ikineqarsinnaavoq. Ullunilu tulliuttuni, qaammatinilu tulliuttuni, qaammammut 18 procent ataatilaannguarlugu erniortitsinerit taama sukkatigisussaavoq. Bankimi nalinginnaasumik erniortitsillutit aallartikkuit ukiumut 2 procent missarpiaannaat taamaallaat erniortittartussaavat. Taamaattumik aperineqassagaluaruit bankimi imaluunniit nammineerlutit tokeniliornermi sorlermi erniortitsiguit illit soqutiginartinnerussaviuk? Procentit amerlanerpaat pissarsiarissagukkit uani erniortitsiguit pitsaanerpaavoq. Ullunilu tulliuttuni nalinga imatut allanngoriartortoq pallaarsimanngippat qaammatini tulliuttuni qaammammut 1800 ataatilaannguarlugu erniortitarninngaanniit pissarsisartussaavutit. Nalinga marloriaatinngorsimappat erniortittakkat marloriaatinngussapput. Qaffakkiartuinnavippat 50.000-imik pisimappat erniortittakkat tallimariaatinngussappput, 9000 euromik killikkumaarmata. Qaammatikkuutaartumik takkuttartussat. Imaluunniit nalinga 100.000-imut killippat 18.000 euro, 0,018 tassa Ultimat taama amerlatigisut pissarsiarisinnaavatit nalinga dollarinngorlugu 18.000-imut qaqisinnaasoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi erniortitseqataallutit aallartikkuit Ultimat nammineerlutit sisamat missaat suut nammineerlutit erniortitarisussaavatit. Ikisimasallu Ultima iluitsoq ukiut pingasut qaangiuppata tamaat uterteqqikkumaarpat. Nuannequtaalu Ultimap nalittoriartornerani ikinikuusat taakkua uterteqqittussaagakkit. Ultimallu taakku erniortinnikuusatit illit nammineerlutit aalajangertussaavat. Nammineerlutit minterinermut erniortitseqqinnernut ikeqqissinnaanissaanut periarfissaq. Taaguuteqartinneqartoq compounding periarfissaqarputit atussallugu. Compounderiguit ikiseqqittaruit erniortittakkat sukkasoorujussuarmik amerliartorsinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Ukiuni tulliuttuni Ultimap nalinga allannguuteqanngippat erniortitatit ilanngullugit ikeqqinnikuusallu tamaat uteqqittikkukku 21.000 dollarit aningaasartuutigisimagukku ukiut pingasut qaangiuppata 53.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. Nalinga allannguuteqannginnissarpat. Nalingali marloriaatinngorpat 21.000 dollarit aningaasartuutigereerlugu 106.000 dollarit illit nammineerlutit erniortitarninngaanniit tigoqqittussaavat. Nalinga 50.000-imut qaffappat 266.000 dollarit pissarsiarisinnaavat imaluunniit pilersaarutit tamakkiisumik iluatsikkiartortut maannakkut takusinnaasagut malillugit pinngitsoorani 100.000 qaangerumaarmagu 532.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. Soqutigigukkulu erniortitsisinnaanissamut periarfissat maannakkut ulluni pingasuni, ulluni marlunni ilaqqinneqarnikuuvoq, aqaguugaluarpoq unnukkut arfineq-pingasunut marluutinik pisisinnaanerput, minterimik pisisinnaanerput unittussaanera. Ulluni pingasuni ilaqqinneqarpoq, pitsaanerusumik tamatta angusaqarnissarput suliffeqarfiup kissaatigigamiuk. Taamaattumik neriuppunga aamma illit atorluakkuttoorumaaruk. Atorluarusukkukku immiussinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk, immiussamilluunniit siammarsaasorisat oqaloqatigiuk, qanoq ilillutit erniortitseqataasunut ingerlatsisinnaanerlutit. Erniortitseqataaleruummi nunarsuatsinni inuit Ultimamik soqutiginnittut amerliartunnginnerani erniortitsillutit aallartikkuit, pissuseqatigiit ataqatigiissut taama torrallataatigisut ulluni tulliuttuni suli piumaneqarnerat annertusiartortussaavoq. Piumaneqarnerani annertusaatit ilagiinnarpaat maannakkut siunissami pisiniarsinnaanissamut periarfissaq aallarteruttormat. 20% tikillugu maannakkut sipaarsinnaallutit paasisaqartussaavutit. 20% sipaaruteqarfigigukku ukiullu pingasut ingerlaneranni akiliutigisat tamaavisa utertissinnaavatit. Aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseqarnermut qanilliartornerput maannakkut paasisussanngorpat. Pissuseqatigiimmik ataqatigiissut ima torrallataatigisut periarfissat ilagisaat cashback programmerput ullut marluk matuma siorna aallartinneqartoq atuutilereerpoq. 20%-imik sipaarsinnaavugut akiliutigut ukiut pingasut ingerlaneranni utertissinnaavagut. Suummita atorsinnaavarput? Ulluinnarni inuunermi pisiarisartakkagut pisiniarfimmiikkaangatta atisat, angalaneq, sunaluunniit takorloorsinnaasut aningaasartuuteqarfigisartakkat allaat illimmi attartorneq, innaallagissamut kiassarneq, you name it. Sunaluunniit 20% tikillugu sipaarfigisinnaavatit. Taakkulu akiliutigisartakkat tamarluinnaavisa ilinnut cashback program 100% uterteqqinneqartartussaavoq. 1000 kronersimaguit ukiut pingasut qaangiuppata 1000 kroniut tigussavat. Annerujussuanngorlugu. Qanormita taanna pisinnaava? Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarluni taanna qaffakkiartornera eqqarsaatigalugu aningaasat utertittakkallu Ultimanngorlugu utertikkiartuaartussaavagut. Ultimat nalinga qaffakkiartuinnartillugu aningaasat Ultimat utertittakkagut nalitusigaluttuinnartussaapput. Nuannequtaa. Ultima tokenillu atorsinnaassusaa piumaneqarneranut qaffassisumilussuugami. Periarfissallu ima pitsaatigisut maannakkut pigivagut Ultima debit cardimik peqarsinnaanissamut aamma illit periarfissaqaravit. Taamaattumik erniortitatit aningaasallu suleqatissarsiornerminngaanniit isertitat assersuutigiinnarlugu uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfimmi qanorsuaq atorsinnaavatit. Mastercard akuerisaaffiani atuussinnaavoq aamma nunatsinni. Suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi 10.000 dollariminngaanniit 100.000 dollarimut qaffakkiartornissaa aaqqissuutereernikuuaa. Pissuseqatigiit ataqatigiit torrallalluinnarlugit aallartereernikuupput. Atuisut 100 millioninngornissarput ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, ukiuni tulliuttuni amerliartornerput aallaavigalugu piffissaq qanormita sukkatigisaatussaavoq 100 millioninngornissatsinnut. Nunatsinnilu 150-iminngaanniit qaqugumiit 200-mut qaqissaagut, qaqugumiit 300-mut qaqissaagut. Uagut apeqqutaaginnarpugut suleqatissarsiornerit qanoq pikkoritsiginersagut. Qanoq tuniniallaqqittiginersagut periarfissap ima pitsaalluinnartigisup inunnut allanut siammarsarnissaa iluatsikkutsigu annertoorujussuarmik angusaqarfigisinnaavarput. Illit aamma taanna periarfissaqarfigigakku. Taamaattumik iliuuserisassat annertunngillat. Atuisutut akeqanngitsumik nalunaarnissannut linkimik nassinneqartussaavutit taamatut ingerlatsilereersimasumut. Innersuunneqarneratut ilinnut immersugassaq nassiunneqarpat, illillu piffissami tulliuttumi aningaasat erniortitserusukkuit, Max Loadimik pisiguit, Ultima.com-imi pisiguit, piffissaq tulliuttoq ikisiguit erniortitsinerit aallartittussaavoq. Pingasoqiusaannaapput iliuuserisassatit. Atuisutut nalunaarneq, Ultima minterimik pisineq, naggataatigullu Ultimat ikisineq. Ikisatit eqqaamaannassavatit, ukiut pingasut qaangiuppata uterteqqittussaammata. Ikisatillu piffissami tulliuttumi qaammatini 24 erniorusuttussaapput. Qaammammut 17 procent sinnerlugu utertittartussaavatit. Taakkulu utertittakkat piffissap ingerlanerani annertusiartorneranni qaffaasinnaanissamut periarfissaq aamma pigisussaavat. Taamaattumik ulluni tulliuttuni pingasuni taamaallaat periarfissaqarputit erniortitseqataallutit aallartissaguit. Nuannequtaalu uuma suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqarfigisai assigiinngitsorpassuit aallartileruttormata. Cashback programmerput aallartereerpoq, exchangerput takkutilerpoq, aamma takkutilersut ilagivaat Travel Club. Angalasinnaanissamut periarfissarput 90 procentia tikillugu sipaarfigisinnaasarput ulluni tulliuttuni aallartittussaavoq. Taamaattumik soqutiginassusaa, atoruminassusaa kikkunnut tamanut tulluarsarlugu angerlarsimaffitsinni maannakkut eqqunneqaleruttorpoq. Taamaattumik oqartarpugut Ultima is home hashtagilerlugu. Angerlarsimaffitsinni ulluinnarni atorsinnaassusaa qaffakkaluttuinnarpoq. Tassungalu killiinnanngilagut, ineriartuinnavittussaavoq. Ultimallu nalingata eqqissiviilluni qaffakkiartorsinnaanissaanut suliffeqarfiup aaqqissuussinera torrallataalluinnaqqissaartugu. Akisussaassuteqartumik tikkuuteqartitsineq nalinga qorsorpaluttup nalaaniippat Ultimaatigut ajornaquteqanngitsumik tuniniarsinnaavagut. Sungaartup nalaaniippat affaata missaa qeritikkutsigit, affaatalu missaa atorsinnaallutigit pitsaanerpaavoq uagutsinnut. Aappaluttumiippallu tamaasa qeriteqqikkutsigit pitsaanerpaaginnarpoq. Aningaasallu Ultimat 30 procent imaluunniit 60 procent ulluinnarni dashboarditsinni nakkartussanngorlugit aaqqissuunneqarnikuupput. 40 procentillu illikartinneqartarput uagut nammineerluta pigisatsinnik ikisisinnaassutsinnik qaffaanissatsinnut atugassatut. Ultima tokenillu qeritinneqartuartarnerani, niuerutigineqarnerani, tunineqarnerani, pisiarineqarnerani, Ultima token nunarsuatsinni pigineqarneq ikiliartuinnavipput. Atuisut amerliartuinnaavitsillugit piffissami tulliuttumi Ultima token tigussaasut nunarsuatsinni ikiliartorusaartussaapput. Taamaattoqartillugulu ataasiinnarmik aqqutissaqarpugut, nalinga qummut qaffakkaluttuinnartussaavoq. Qanoq piareersimatigivit Ultima tokenip silarsua iserfigissallugu? Erniortitsinissamut ullut maannakkut pingasuinnaat periarfissarivatit. Torraqutaalu tassaaginnarpoq ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik suli pilersaaruteqarmat. Suliffeqarfik ineriartuinnavittuuvoq. Illit uangalu aningaasaqarnitsigut immitsinnut napatissinnaanissaq suliffeqarfiup maannakkut suliarileruttorpaa. Illillu suni tamani qitiugavit aningaasanik utertitseqqittarnera suliffeqarfiup 81 procentimiippoq. Allanik taama qaffasitsigisumik soqanngilaq. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, suleqatissarsiornertaalu soqutigisimagukku immiussinerup immikkoortua ullumikkut immiunneqartoq saqqummeriarpat taanna isiginnaaruk qanoq periarfissaqartiginera takussagakku. Maannakkullu soqutiginartikkukku inuppassuit takkutinnginneranni, inuit 100 millionit angujartorneranni, millionilikkutut inuppassuit takkutinnginneranni, Ultima tokenit erniortitseqataallutit aallartikkuit, piffissami tulliuttumi Ultima tokenip nalinga qaffakkaluttuinnarnerani, erniortitavit nalitusiartorneranni maannakkuuvoq ullut pingasut qaangiutinnagit aallartinnissat. Neriuppunga immiussaq una pissarsiaqarfigisimassagit, saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Apeqqutissaqaruit apeqqutit akissutaallu erniinnannguaq uterfigissavagut. Aallartissimanngikkuit, erniortitsilersimanngikkuit, eqqarsarsimanngikkuillu pigisatit qaffassinnaanissaanut. Maannakkuuvoq ullut pingasuinnaat atorlugit. Taakkua eqqarsaatigeqqissaassallugit. Neriuppunga atorluakutsoorumaarissi. Unalu videoliannguaq ilissinnut sanaajummat siammarterinissinnut atukutsoorsi. Qujanarlu malinnaagavit.